Buenes, güei tamos otru día más equí na casería. Agora pilláisme que voi dir a poles vaques, son aproximadamente les 7 y voi por elles. Bueno, pues agora voi dir bajándoles poco a poco, que yá van elles de buena gana pa la cuadra. Bueno, equí agora vamos prendeles. Pero bueno, tán elles aquí tranquiles comiendo el maizón que picamos enantes. Vosotros, cuando compráis lleche nel supermercao que vien nun brick, ¿sabéis d'ónde vien? Bueno, pues la lleche vien d'equí. Bueno, aquí no se puede catar muncho, porque al tar criando'l xatu, pues tien que mamar tamién, entós ye un poco namás pa en casa lo que catamos. Bueno, les vaques cátense dos veces al día, una pola mañana y otra así pela tardi al escurecer. Y bueno, con esto despídome y hasta la semana qu'entra.